Таатта эбэ хотун уйгулаах далбарыгар оруоһуттар түөрт көлүөнэ устата бүтүн улуус тойон өһүөтэ буолан, аҥаат-муҥаат алаастары, үүттүгэннээх үгүс от үрэхтэри бас билэн олорбут, тобуллаҕас толкуйдарынан, сиэрдээх майгыларынан дьоннорун-сэргэлэрин баһылаан-көһүлээн, иилээн-саҕалаан олорбуттар эбит. Бииргэ төрөөбүттэр төрдүөлэр. Хаамай убайдара бу Киргиэлэй Оруоһун, Ньукулай Оруоһун, Уйбаан Оруоһун уонна Дьөгүөр Оруоһун. Бу 2 тыһыынча тахха сүөһүнү аҥардас илиинэн оттоон-мастаан бу сыл таһаараллар. Кыстыктанан, сайылыктанан, барыта тус-туһунан онно барыта тутуу. Онно тутуулара буоллаҕына барыта нууччалыы дьиэлэр маннык уонна барыта тротуар эбит уонна барыларыгар моҕол ураһалаахтар эбит, туос ураһа. Туос ураһаны наһаа айыннара сылдьыбыттар. Кыргыттарыгар буоллаҕына эргэ баралларыгар туос ураһаны барытын комплегын бүтүннүү дьэ тигэн хайаан бэлэмнээн онно биэрэн ыыталлар эбит. Ону наһаа аһыллабын, сөҕөбүн уонна киэн туттабын аймахтарбыттан. Кинилэр буоллаҕына аҥардас уол үлэлэр буолбакка саха духуобунаһыгар туох бар хайысхаҕа бүтүннүүтүгэр үлэлээбит дьоннор. Кулаата сайылыкка уонча сылтан бэттэх кыһыннары-сайыннары ынах маҥырыыр, сылгы кистиир. Игидэй нэһилиэгин олохтооҕо Петр Варламов дьиэ кэргэнинэн көһөн тахсан олорор. Улууска соҕотоҕун кэриэтэ биэ кымыһын бэлэмнииринэн дьарыктанар. Динне атын өтү хуруйалларынан бутук хаха тугар аҕыс тухас туһуол кымыс ону биһиттэн бүүтүк кыычыгын оҥорор тугунан саамал кымыс диэн. Аны кымыһын иккис суккатыгар ити киһи доруобуйата туһалаах болор. Үлэлиир киһи кэмигэр онно иһэрдэллэр эбит. 12 беттен 6 татаханы ыыратыбыт. Онно күө харай оҥорон хас да биэни киллэрэн биирдэ ыыр гына. Оннук кэнэҕэскит оннук хайыахха наада эбит. Оччо ыччаттар да үлэлиир Үтүө киһи өйдөбүллээх, кэрэ киһи кэрэхсэбиллээх диэн санааттан сиэн кыыс, элбэх оҕолоох эдэр ийэ Жанна Федорова өбүгэлэрин төрүт сирин иккис тыынныыр, сайыннарар ыра санаалаах Кулаада эргин анаан-минээн кэлэн барда. Бу сир историческое культурное наследие диэн буолар. Наһаа баай остуоруйалаахпыт эбит, баай айылҕалаахпыт диэтим. Үтүө, кэрэ дьоннор этилэр өйдөбүл киллэрбиттэр уже саха норуотугар. Бу сир премьера диэн дьиэ кэргэн хайдах буоларын туһугар манна туох эрэ историческай памятник баар буолуон наада диэн эрэнэбин. Бу сири хайдах эрэ бэйэбит күүспүтүнэн харыстабыллаах буоллун диибин. Биһи манна музей тэрийээри гынабыт, сэргэ туруорабыт. Оннук ээ, хаһан эрэ дьон-сэргэ тоҕуоруйан олорбут, ынах сылгы үөрдүһэн үөскээбит ытык сирэ, сайдыылаах кэм ыччатын аныгы көрүүтүнэн сайдыы аартыгын арыйдар ханнык.